Kardom Karbi Anglong. Pini bangso video along ison soni chethan ponji abang lahenlo. Ilitum akechere le kalam. Lapen labangso athepi alam abang lahenlo. Chuhet kedamtang abong atum ani aphan mek kechok. Lasi pini ilitum social media along theklong abangke alanglitum, alangli abang apran dam edo mati bangso pirthe pen chevoi-etlo pusi pu. Tangte laso alam aputhak ilitum non alangliphan abangke puthot chomrong me-an keparapdun long pameji aphansi neli pen tame hirjume hang pamelo. Lasi nangli ning dukponre, nangli chomrong me le dodun pame non. Arnam arni along le dodun pame non. Tangte ilitum non pirthe along kedo-an ilitum kosonsi kachere mek thekji ma, halahui alam le itum chethan pon lonang. Aro ahoklo, ilitum jasemet ketukdet a-family atum aphan nangsi neli labangso video abangke selam ponlo. Athema jong kachingthurtang lapen asap sap kachingthurdun muchot atum pulotangte aphrang along kosonsi kepaphrang thubom nangji ma, hala alanglitum ke aron atang chinipik an kali sitame chini ponbomlo. Lasi ilitum kepaphirhup mate keduk pikpik ahemtun atum a-family ilitum kosonsi kedo kethakdunji ma, ilitum ta aphrang kosonsi kachingthurdun thekji ma, lahui alam le itum asap pusi than pon lonang. Lapen bangso video nangtum subscribe non, lapen share ik non, like tame isi ke ik non. Tangte video le pangcheng pon lonang. Ilitum adontin a-osomar mate api apo atum asomar aphan ke kacherang nangji ke adai dolo pu ilitum chinilo. Lasi chini puvoiphit sitame ilitum asapso akemathak rang ajat dodo. Ladak kopi pisi akemathak rang ma, lata itum asap sap chethan pon lonang. Asap ake-mistake api apo along pen ta do, asomar atum along ke kaliji. Neli ahin pen kachicharlam ateng pute. Lasi kopai ta dopo mene alangli, lapen api apo along sitame ka-mistake ta doji. Lasi ilitum sitame api apo atum la kedukdet a-family atum abang asomar aphan kosonsi hor keplang atum ason asomar aphan kechelanadun thekji ma, halabangso a-video si neli selam pon lonang. Ilitum lahenlo keplang pen keduk ke asap kachingbar bege thepik kiran tema. Keplang atum pulotangte masap savet le kedam pusitame gari thapon thotji dei. Akeng pen kepadam pu ke kom. Ari atum pon lingling pu ke dam kom. Te la hongchitai jo dokok thai mene, seta hongchitai pen kebar pulotangte kebar kalangte karpak pulotangte gari kethap lahai si damda. Seta ilitum keduk atum asomar pute 1-2 kilometer ke akeng ta padamde titi. Arbak bipin pen kepadam loklok si kepale ta dodo. Lapen ingtang ulo le pupo kepadam paphrang chet lapuson ta dodo. Aphi dun thumir lahai ta do. Anke halahai along la non kachevoi jo abongso ani sitame, alangli sitame jui ingtang chidar ta lo. Anke api apo aphan chimap chitlang seta kejui ahulote, kejui sikchit ahulo abangte api apo konat tong done halaso ahut akematha avela. Laso arta abangke la itum kadokave ta chinilo. Lasi halaso arta ahut ilitum a-osomar pen kedo chepahedoidet nangji, lapen a-minute a-second pusi ilitum chematha nangji. Pirthe kevang ajat ason non ili monit chot pu kali, pirthe along kereng ason an lake asomar pen ajoinesi pirthe kehang. Laso apotsi ilitum a-osomar aphan chelang pame nangji, lapen anparta kedo kedam, kecho kejun, kechome kechono lapen kejui along ta koson kopi kachenong kri akenangsot. Ilitum kadokave tame chinilo. Non akai lake hi-i sitame akereng itum thektan avelo lapen arnam itum aphan akanghon arnam aphan tame itum chingki chethan ke longlelo. Itum aphan ahirjume si nangpichot avelo lapen hala keheno dak arnam atum pusitame ilitum theklonglelo. Alanglitum monit atum alongsi arup nangdunpo. Kopi koson tong aling kapehenoji ne chinine. Lasi ilitum monit along akechere nangji dopiklo non akai. Lasi neli komatne komatne lapuson kechokche pu kali sitame ilitum arnam akimi aphan ta chingki longle lapen theklongle lapen arnam akeheno dak arnam atum aphan sitame ilitum theklongle chingki longle. Ilitum sitame arnam atum aphan pinchonglo pusi nangsorjonglo pusi itum akachere aphan monit atum aphan ke ibidi nangpilo. Laso ateng pensi Arnam atum nangkepi ateng pensi ilitum cheridun nangpo. Emethang jongsi cheridundedet pulotangte, chelangdundedet pulote kaprek ke lake nanglangpi abang avelo mate nangcheripi abang avelo. Lasi ilitum kedo a-family atum pusita osomar atum aphan kanghon, kanghon pusitame itum a-difference do. La kanghon pu amat aning hangret pajuiret, pajuiret. Hala le halaso kanghon kali athe. Halaso akejui along chitim tong kechek pune de. Mate ingsu tong kesak chok pune, kuyar tong kesak chok pune, sisa tong kesak chok pune, lahai hui ta do. Lasi halahai aphan anta ajahak family along abangke kejui le pupo chelangdunde lapen hem pen kebar ahut pusitame pachinidun pameme, thandun paridun pamemepo, a-osomar atum thang arta kavepin pen pajuipo, alangtum prekjak kesung abang chetong nangkok titilo. Keplang muchot mate chingthur muchot a-family along a-osomar atum aphan langdam pulotangte alanglitum kejui along an sitame chededun kreji lapen kechomi kechono ason anta tan mate api pu atum test dersi asomar aphan piji lapu-an. Lasi neli ba, neli channel along kethek pon nangji, neli inut keduk a-family pusi ilitum keduk a-family atum aphrang kosonsi kepangthurdun thekji ma, kacharli pen chenglok, osomar aphan kachelang nangji pen chenglok, hemtun kosonsi itum kachelang nangji ma, lapen araki ahormu itum kosonsi kachere nangji ma, lapen don rat khei me along pen anta kosonsi itum kachere nangji ma, monit hiyan along pen itum kosonsi kachere nangji ma. Ilitum asontin sitame akemetha kenangsot. Ilitum pirthe along ketheklong itum elam chingki sai lapen chedam sai chevang sai ajat akhei penta lapen ilitum ketheklong monit saide. Labangso amonit alongsi akeme akeheno arup do-etlo pu ilitum chini pame nangji lapen arju pame nangji lapen matha pame nangji. Monit alongsi akeheno akeme akamatha nangpadotlo. Athe pi apotlo pulote Arnam aphan ke itum akereng ak theklongledet ajok monit alongsi mantune mantune pen akeheno arup dokok titi. Lasi neli kachiningri kangtung abangke majok hem osomar aphan non kejui arta pusitame api apo pen angtan kepahelo damdetji aphan akenangsot do lapen kamatha parsik pame nangji, itum phodet tengnejat lapu kaladet nangji. Keplangtang mate keplangbom mate chingthurbom atum ke kopi koson ma pu chini ponbomlo. Seta itum keduk atum abangke la arni abang kecho kejun kecholongji aphansi kematha parsikpo, horso asai abang osomar aphan koson angdengsi kechelang nangji ma, kosonsi kechinghon nangji ma, halaso ajakong abang itum chelong ajakong komhek tik. Lasi labangso ajakong chelongji aphan ke lahenlo. Kecho lapen kedo kedam kepajui aphan apor lo pulote nangli sai do sitame ilitum chelangdun nangji lapen chematha kri nangji. Lapen akachematha abang peder o-edet nangji. A minute komhek komhek pensi ilitum asomar konatsi kedo ma alanglitum aphan chematha kri nangji. Athe alanglitum arta lake pirthe tong kedo lone, chom tong kedo ne, mate konat tong kedo ne, kopilo ne thang chechinine arta. Lasi soda ahutsi ajak puchot, remsen ahut te ingnek po lamchot. Laso apotsi pirthe along akesung akeboi ta chinine. Lapen ilitum aphan koson tong kopilo ne thang chinine, only juilo, juilo, la-an verlo. Lasi pirthe along monit heno me do lahai abang chininelo. Alanglitum kejui aning kangsam halaso pleng nangpo la-an verlo. Laso apotsi ilitum halabangso aning kepangsam kepapleng dunji aphan pulote, osomar atum aning hang along kepapleng dunji aphan pulote, kejui along sitame arta jumhek osomar aphan pusitame bidi pidunbom nangji, alanglitum aphan aning paludunbom nangji, itum monit akamatha paludunbom nangpo. Hem pen ka ajo pa, polai lidat nangpo, ingting tanglo pulote. Itum lahai alam ke itum chini-et-etlo, lapen chini lorlorlo, ajahak alam ke seta ilitum matha krang titi. Lasi matha krangkredetji aphansi neli keduk a-family arat kedo-an aphan sitame aphrang kachingthurdun thekji aphan, kachingdun lethot thekji aphan, thek-an abidi pen bangso video selamlo. Lasi nanglitum kadokave sitame kevang lang iphrang abangke nanglitum asomar aphan inutvet kejui tekang kokkedet ra, ajirpo jirpi along kejui bidun kokkedet ra, arta jumhek oso aphan pulotangte nangli dotik ahut pajuinon, kali nangli hem mate poha an kachedam ahut nanglitum osomar aphan sitame kachepon aphan abangke nangsot, lapen nangli kodaksi kedo ma adung arai si pajui nangpo. Lalo. ajasemet api lapen apo atum aphan abangsi choningri iklo. Lasi konane labangso video along keningje pon kechokche kerili dokok pongte nangtum diya po pusi ning thelo, nangtum aphan bangso a video along pensi nangtum aphan diya tame chehang iklo. Kardom.